Tere taas, ootan, et proovisõitu vaatama. Üks korralik kaasaegne linnaauto näebki välja umbes selline kompaktsed mõõtmed, nurkadesse viidud rattad ja korralik disain. See on kooslus, mis peab aitama klientide südamete eest võidelda. Disaini koha pealt on suuremad autotootjad seni olnud suhteliselt konservatiivsed. Noh, ei oldaks ju suured autotootjad, kui olemasolev kujustus inimestele ei meeldiks. See kõik on aga muutumas. Maailma suurim autofirma Toyota on tulnud välja uue põlvkonna Aigoga, mis oma disainilt on midagi täiesti pöörast. See pisike linnaauto on muudetud nii efektseks, et neid nõkse ja nüansse siin tasub ikka päris lähedalt uurida. Kõigepealt hakkab silma siin X-tähe kuju, kuid ka siin tulede juures ja alumise spoileri juures on süksed väga vahvaid peeneid nõkse, mis muudavad selle kogu kujustuse väga agressiivseks linnaautole üldse mitte omaseks. Aga vähe sellest, et Aigo näeb väga hea välja eest, näeb ta väga hea välja ka tagant. Kõige selle eesmärk on samuti aru saadav. Ka esimese põlvkonna Aigo, mis turule jõudis 2005. Aastal, oli suunatud noorele ja aktiivsele inimesele. Seda enam, et nüüd on konkurents selles segmendis kõvasti tõusnud. 2005. Aastal oli Aigol 4 konkurenti, nüüd on neid 20. Ehk siis klientide südamete võitmise nimel tuleb oluliselt kõvemini pingutada. Sõitjate ruumi kujustuse juures loodeti see disainida võimalikult suureks. Kuna ka tegu on ikkagi päris tillukese sõidukiga, siis ega tagumisele pinkirjale ega pagasiruumi suurt kedagi või midagi ei mahu. Kuid vajadusel saab ikkagi hakkama ning ega linnasõitudelt suurt rohkem midagi ju ei eeldatagi. Samas kahekesi mahub Aigosse kenasti, seega sihtgrupp peaks autoga väga rahule jääma. Ruumi lisamiseks pandi sõitjad pealegi veel madalamale istuma. Ka sisekujustus pakub üht-teist silmale vaadata. Kõik oleks ju nagu üdini Toyota, kuid siia lisati see fun-faktor. Näeme kerevärvi, metalli, mitmeid erinevaid viimistlusmaterjale, mis kõik kokku peaksid potentsiaalsele ostjale kindlustama üsnagi laiad võimalused oma tulevase sõiduki individualiseerimiseks. Ka kere värvivalik on suhteliselt rikkalik. Uut Aigot viib edasi 1-liitrise töömahuga 3-silindrine bensiinimootor võimsusega 69 hobujõudu. Tipkiiruseks lubatakse 160 km tunnis, kiirenduseks 100-ni mõistagi kulub päris palju aega. Autodünaamilised näitajad pole küll teab mis vinged, kuid samas keskmiseks kütusekuluks linnas lubatakse vaid 5 liitrit 100 km kohta. Märkigem ära, et maanteel võiks hakkama saada 3,6 ja kombineeritud tsüklis 4,1 liitriga. Aga need on juba päris öko-näitajad. Pagasiruum mahutab 168 liitrit. Tagumiste istmete seljatugasid saab otse loomulikult alla lasta ja ruumi vajadusel veel suurendada. Aigosse kuulub 7-tollise puutetundliku ekraaniga multimeediaseade X-Touch, kuhu saab tõmmata mitmeid telefoniäppe alates sotsiaalvõrgustikest kuni netipankadeni välja. Kui meil juba individualiseerimisest jutt oli, siis tuleks kindlasti ära mainida, et otstarbekam on tegeleda sellega juba autot ostes, kui kõiki vidinaid saab tegelikult külge keerata ka hiljem ning oma masinat järjest edevamaks muuta. Uus Toyota Aigo on 3455 mm pikk, 1465 kõrge, 1615 lai ja telgede vahe ulatub 2340 mm. Tuuletakistustegur on 0,28, mis selliste pisikeste linnaautode segmendis on üsna hea näitaja. Nii siis selline on uus Toyota Aigo. Disaini osas ei jäta see kindlasti mitte kedagi külmaks, aga meie näeme juba järgmine kord.